saya Dokter Kecil Lia. Hari ini kita akan belajar rahasia kenapa kita sering batuk dan pilek. Nah, si beruang ini sakit karena ada tamu tak diundang. Namanya virus pilek yang nakal sekali itu. Saat virus masuk, tubuh kita langsung berjuang. Ini seperti pertempuran di dalam lorong-lorong rahasia tubuh kita. Tapi jangan takut, tubuh kita pintar. Sel kita akan memproduksi tentara untuk melawan si virus nakal itu. Virus ini kecil sekali, dia menumpang di udara. Kalau kita menghirupnya, dia langsung masuk ke hidung dan tenggorokan kita. Nah, kalau sudah sembuh, kita harus jaga diri, minum vitamin, dan jangan lupa sering-sering cuci tangan ya. Jadi, sekarang kalian tahu cara mengalahkan batuk pilek. Jangan lupa like, komen, dan follow ya teman-teman.